Aru family members, sabi etu tu eman bhal dikhi ase view tu. Apni khan dikhai dibo, etu four lane te ase. Aru etu tu moikhan la driver baba ase moikhan la. Hi. Aru etu moikhan la jaga ase. Ete balu eman bhorta ase, eman bhal bhal jaga ase scenery khan tu. Apni khan sai thakibi de. Ete mountain bi eman beautiful dikhi ase. Picture tu olop dur dikhibo hoile bi asol te eman bhal dikhe. Same eman bhal bhal jaga ase. Apni khan ke dikhai thakibo, sai thakibi de. Sabi moikhan la ama. Hi. Eman sundor dikhi ase. Hi, hi. Aji to chokra ke bisari na ja ase de. Same eman bhal scenery ase. Eman bhal scenery jaga tu. Apni khan para ena sabi bishi sundor ase de. Etu four lane la jaga ase. Aru alag jaga tu eman bhal bhal sundor sundor ase. Apni khan ke utu jaga para ena dikhai dibo de. Sabi eman bhorta jaga. Mountain bi osor ase. Mountain puchu time te apni khan ke dikhai dibo de. Sabi kheti tu eman sundor ase. Moikhan dada ke bisaribo ja ase. Hostel thaki na apni khan bi saise hostel dikhi kena. Etu karne moikhan tai ke drop kuri jabo. Drop nohoi, visit kuribole. Oh, visit kuri jabo. Bishi phone dikhai thake, to bajai na sabo. Na. Eman sundor jaga ase de. Apni khan bi ahina sabi. Tai phone dikhai kena ase. One, two, three. Hi to me. Hi, ekola video te support kuri dibi de, morom pra. Etia tu hoile tai, ami khan hostel te ahishe, aro bed tu hoile tai etu moi tiffin ani dishe, to tai mati kena gari te bohibo di kena, to tiffin tu khila ase, to etu khai kena, tai la hostel te moikhan jabo. Kile mane hostel te hoile, manu khan bishi ase, student bishi ase, etu pra punchibole bi nohoi, etu pra loud bi nai, etu pra eni gari te bohi kena khabo di ase de. Aro etu piche te tai la hostel te ami khan jabo, pray kuri kena ami khan aro bi ghurai kena ghor te jai jabo. Hi. Hello, everyone. Welcome back to Daily Routine of Mother Life Update. Aji to ami khan family ki logote he mili kena thaki ase. Etu tu le ghor te nohoi de. Etu chokra dangor la Obed la hostel te tai la bisna te moikhan bohi kena ase. Ami khan ghor te thakia toh mon aram napai. Etu bacha chokra dangor la toh Obed hostel te rakha toh mon toh aram napai etu pra. Moikhan aji toh visit kuribole ahishe de. So, kotha kuribi. Oi, hi, ko. Hi. So, kotha kuribi. No. Ango. Viewers khan kotha kuribi de. So, ko. Kotha kuribi. Apa kotha kuribi? Hello guys, aji toh moi la parents khan hostel ase. Moi bishi khushi ase. Bye bye, bye bye. Ekon kina lagise? Ata ke log pabole dia to. Bhal lagise. So, apni to papa to? Bishi khushi ase. Etia to moikhan na family to ase. Etia to log paise de. Etia to Hindi film te family log paile te end kura nishina. Eta end time to ami khan la family to hoi jaise. Moikhan eneka ahi kena log pai kena bishi khushi. Na, ahi kena log pa toh khushi hoise, nohole ghor bhitor te thaka toh moikhan toh hoile aram napai, tai ekla hostel te rakhia toh na. Etu pra ami khan tai ke rakhi kena hostel te aro tour kuri thaki mon aram napa nimite aji toh Sunday ase, hoile bi ami khan devotion Sunday, church te jai ahi kena ghor te bhat khai kena etu piche te 1 baji enaka te moikhan ghor pra move kuri kena etu New Land te ahishe de. Etu New Land Mihoko village te moikhan New Land, New Land district te. New Land district, hoi, hoi. Tate ase, bishi dur ase na. Etia moikhan ahi kena eke logote mili kena buhi ase. To Moi la chokra nimite apni khan pratna kuri di thakibi. Tai bi ajikali weather change hua nimite khashi sordi thaka nimite na. Utu pra tai gao eman bhal nai, khashi sordi ase. Etu pra moikhan bi dawai kini na rakhi di ase. Hoile bi pratna hi sobse dangor ase. Aro healing changai la tole Isor la hat te ase. Moikhan dawai bane ki ki dile bi changai la toh Isor la hat te ase. Etu pra Isor pra changai hobo nimite, bhal kuribo nimite ami khan alag alag te enaka chari kena thakile bi Isor pra changai hobo nimite, Isor protection hobo nimite apni khan tai nimite bi pratna kuri di thakibi de. Aro tai bi Christmas tu hoile, Christmas tu chuti hoi kena tai ahibo. December ketia chuti hobole ase? 22. December 22 te holiday pabo koi ase. Etu time te moikhan aro bi ahi kena lobo na. Tala hostel. So hostel mate khan eneka ase. Etia toh taikhan free time ase, etu pra sob bahar te jai kena ase, kunba toh play kuri ase, kunba toh humai kena ase. Taikhan la he roommate khan na, bisna khan sabi eneka ase. Aro moi la chokra toh tala bisna toh eta ase de. Yate ase tala bisna toh he. Tai yate humai de. Yate humai de. So, pray kuri dibi. Naga na viewers khan kotha kuri dibi. Viewers, moi karne pray kuri dibi. Jor pra kobi. Moi karne. Hi kobi. Hi. Hello viewers. Moi karne pray kuri dibi de. Jor pra kobi. Moi karne pray kuri dibi de. Jaldi log pabo de. Aro jaldi log pabo de. Christmas te ahibo. Christmas te ahibo de aro. Friends khan bi kotha kobi. Tala friends khan bi kobi na. Schoolmate friends, Sunday schoolmate friends, Sunday school friends. Churchmate friends kobi. Sunday school friends khan, class friends khan. Jor pra kobi. Sunday school friends khan, aro class friends khan. Praise and worship Sunday school te kore. Praise and worship Sunday school te kore. Ki kote kore ase etu khan sob kobi na. Moi praise and worship kore Sunday school te, church, Spirit of Spirit of Faith te. Etu khan teachers khan sob wish kuribi. Thuri kena kotha kuribi. Aro hello viewers, aro moi aro bi next time te ekbar log kuribo de. Aro aji tu imani kobo. Bye. To ami khan tole yate pra moikhan jai jabo. To piche te aro ami khan log pabo. Aro moikhan ghurai kena eta ghor te jai jabo de. Aji bi ami khan yate, aji bi yate aise, Obed Skoli, ita thoka na, che. Ningo yo, oki we ita sala. Tate, ako, ata ke salam dibi jabo. Te, te, oi. Memories. Salam. Bhal thakibi de ango. Bhal kurina pray kurina bhal thakibi. Moikhan jabo de. Piche te lobo lagibo chuti time te de. Acha to. Bye. Okay, bye. Papa chokra to bishi morom ase to. Papa to chokra ke bishi morom na. Jabole ase. Etu pra kotha kuri ase. Ja. Ja, la. Bibi. Jo, ata chari na jabole ase. Mon dukh lagi ase na nai? Mon dukh lagi. Jai. Oi, papa ke punchi ase. Chari kena ami khan ja ase de. Etia toh ghor te moikhan pack kuri kena ja ase. Etia toh bacha ke chari kena ami khan etia toh jai lo ase de. Etu tai laga hostel compound etu par kuri kena ami khan jai lo ase. Bibi, keneka ase? Bhal ase. Ata ke chari na jai ase. Ophale sabi na he back side te. Upai nai, morom lagi jabi. Hai. Ki kuribo na? Chari kena jabo lagibo. Eneka, etia toh compound toh etia par kuri kena ulai jai ase de. So, Wow. Sun toh eneka kara na. Ami toh toi bohile gusai uthe. Etu toh sabi kheti eman sundur ase de. Rasta te ase de kheti. Eman dangor kheti pakishe. Etia toh dhan toh pakishe. Dhan toh pakishe. Aro kunba toh katishe. Hi, etia punchi de moi toh. Etia moikhan ghor punchise, etia ahi kena. To, thank you so much. Kiman jon ami khan la video sai ase? Bishi thanks de, sidam ni moikhan la video sai karne de. Bye bye. Bye. See you next time. Kobi apni bi. See you next time. Bye bye.